Cinta itu, bila kau sanggup mati untuk seseorang yang sebenarnya hidup hanya untuk menyakiti kau. Suara hati Aina bergetar setiap kali dia menatap wajah Faris yang kini kian jauh, walau hanya beberapa langkah dari pandangan. Dulu, setiap langkah lelaki itu menjadi nadi harapannya. Sekarang, setiap hembusan nafasnya menjadi peringatan bahwa cinta ini tidak pernah benar-benar wujud. Sudah 3 bulan selepas perkawinan mereka. 3 bulan yang sepatutnya penuh dengan senyuman, tetapi Aina hanya dihujani dingin dan diam. Setiap pagi, dia menyambut sunyi. Setiap malam, dia tidur dengan mata yang basah. Faris jarang pulang, dan bila pulang, hanya senyap yang meneman. Faris, panggilnya perlahan. Sekadar coba mencairkan tembok bisu antara mereka. Faris menoleh, tapi pandangan itu kosong. Tidak ada kasih, tidak ada marah, hanya jarak yang tidak boleh dijelaskan. Kenapa, Aina? Suaranya datar, seperti orang asing. Aina menggigit bibir. Diana bertanya kenapa lelaki itu berubah, tapi hatinya tahu, mungkin dia yang terlalu berharap sesuatu yang tak pernah wujud. Tak ada apa, jawabnya, senyum kecil yang dipaksa. Selepas Faris melangkah keluar dari bilik, Aina terduduk di hujung katil. Bibirnya menggigil. Di meja, tergantung bingkai gambar perkawinan mereka. Aina dalam gaun putih, Faris di sisinya. Dalam gambar, mereka tampak bahagia, tapi realitinya hanya Aina yang hidup dalam cinta itu. Malam itu, hujan turun perlahan. Bunyi titisan di luar jendela menjadi teman Aina. Dalam cahaya samar lampu bilik, dia membuka diari yang dah lama tak disentuh. Lembaran itu kosong, tapi malam ini dia menulis sesuatu yang tak pernah berani dia tulis sebelum ini. Kalau cinta ini ujian, aku dah tak tahu berapa lama lagi aku mampu bertahan. Aku rindu pada lelaki yang pernah aku percaya, tapi sekarang dia hanya bayang seseorang yang aku tak kenal. Air matanya menitis di atas kertas. Dia cepat-cepat kesat, takut dakwat itu pudar. Tapi apa gunanya menjaga tulisan, bila hatinya sendiri sudah berkerak luka? Di ruang tamu, Faris duduk memandang skrin telepon. Nama, Hana, muncul di sana. Satu nama yang Aina kenal tapi tak pernah dibenarkan sebut. Bekas tunang Faris, yang dulu tinggalkan dia demi lelaki lain. Aina tahu, tapi dia coba percaya bahwa masa lalu lelaki itu sudah tamat. Rupanya tidak. Faris menaip mesej ringkas. Aku dah buat apa yang aku janji. Sekarang kau boleh tenang, Hana. Dia tekan send tanpa rasa bersalah, tapi dadanya sesak. Dendam yang dulu dia rasa manis kini berubah jadi racun yang perlahan-lahan membunuh hatinya sendiri. Aina berdiri di belakang pintu, tanpa sengaja mendengar setiap patah kata yang keluar dari mulut Faris ketika lelaki itu bercakap di telepon. Ya, Hana, semuanya dah selesai. Aku kahwin dengan dia, just to make things even. Nada suaranya tenang, tapi bagi Aina, setiap perkataan itu menikam terus ke dada. Dia mundur perlahan-lahan, tangan menutup mulut. Nafasnya tersekat. Dunia terasa berpusing. Just to make things even. Kata-kata itu bergema dalam fikirannya berulang kali. Aina melangkah ke bilik, langkahnya longlai. Bilik itu kini seperti penjara. Setiap sudutnya ada kenangan. Setiap kenangan itu kini menyakitkan. Dia pandang cincin di jarinya, lambang janji yang tak pernah wujud. Dengan tangan yang menggigil, dia cabut cincin itu dan letakkan di atas meja. Kalau ini cinta, biar aku pergi dari cinta yang membunuh aku perlahan-lahan. Bisiknya perlahan, suaranya pecah bersama tangisan. Faris di ruang tamu tak tahu apa yang sedang berlaku. Tapi entah kenapa malam itu, untuk pertama kalinya sejak lama, dia rasa sesuatu hilang. Bukan karena dendamnya telah selesai, tapi karena seseorang yang sepatutnya dia abaikan kini tiba-tiba terasa penting. Faris terjaga dalam gelap. Jam di dinding menunjukkan pukul 2 pagi. Hujan sudah berhenti, tapi bunyi angin masih kedengaran sayup di luar. Dia menoleh ke sisi, tempat tidur yang biasanya diduduki Aina kosong. Bantal di sebelah basah. Bukan karena air hujan,
tapi air mata yang sudah kering. Aina, panggilnya perlahan. Tiada sahutan. Dia bangun, melangkah keluar bilik. Lampu ruang tamu masih menyala samar. Di atas meja, dia nampak sesuatu yang membuat dadanya bergetar. Cincin perkahwinan Aina diletakkan tepat di atas diari yang terbuka. Dia dekati perlahan-lahan, jari menyentuh buku itu. Di halaman terbuka, tertulis dengan tulisan tangan halus Aina. Aku tak tahu kalau cinta ini benar. Tapi aku tahu aku tak mampu terus mencintai seseorang yang hidup untuk menyakitiku. Faris menelan air liur. Dadanya berombak. Buat pertama kali sejak dia mula permainan dendamnya, dia rasa kalah. Dia tak tahu kemana Aina pergi, tapi bilik itu terasa lebih sunyi daripada sebelumnya. Telepon bimbitnya berdering. Nama Hana muncul lagi. Dia terdiam beberapa saat sebelum menjawab. Kenapa kau call lagi? Suaranya perlahan tapi keras. Faris, aku tengok kau makin diam. Everything okay? Suara Hana lembut, tapi penuh kepura-puraan yang dulu Faris buta untuk nampak. Aku dah buat semua ni untuk kau. Sekarang kau tanya aku okay? Faris, aku tak suruh kau buat macam ni. Aku cuma nak kau tahu aku maafkan kau. Kata-kata itu membuat Faris ketawa kecil. Ketawa yang pahit. Maafkan aku? Lepas aku musnahkan hidup orang yang tak bersalah. Dia pandang cincin di meja. Kau tahu, Hana, dalam semua permainan ni, yang paling rugi bukan Aina. Tapi aku. Dia tutup telepon tanpa tunggu jawaban. Dalam diam, matanya tertancap pada diari itu lagi. Hatinya menolak untuk mengaku. Tapi setiap ayat yang Aina tulis menimbulkan rasa yang dia dah lama kubur. Rasa bersalah. Sementara itu, Aina berjalan tanpa arah di bawah langit yang masih lembab. Tudungnya basah, tapi dia tak peduli. Setiap langkah terasa berat, tapi dia tak mahu berhenti. Dia cuma tahu satu perkara. Dia perlu pergi jauh. Sebelum hatinya hancur sepenuhnya. Dia berhenti di depan sebuah surau kecil di tepi jalan. Lampunya malap, tapi suasananya tenang. Dia duduk di tangga, menunduk sambil mengusap tangan yang kosong tanpa cincin. Ya Allah, kalau ini takdir, ajar aku untuk reda. Tapi kalau ada ruang untuk aku bahagia semula, tunjukkan jalannya. Bisiknya perlahan, suaranya serak dengan tangisan yang tertahan. Seorang wanita tua yang baru selesai solat keluar dari surau. Melihat Aina duduk keseorangan, dia mendekat. Anak, kamu okay? Aina senyum kecil, menunduk. Saya cuma penat sikit, Makcik. Makcik itu duduk di sebelahnya. Kadang Tuhan pisahkan kita dengan orang yang kita sayang bukan sebab benci, tapi sebab dia tahu kita layak untuk lebih baik. Kata-kata itu, sesederhana apapun, membuat Aina menangis lagi. Tapi kali ini bukan karena lemah. Tapi karena hatinya mula sedar bahwa mungkin cinta sejati bukan tentang siapa yang kau kejar, tapi siapa yang buat kau tenang. Beberapa hari berlalu. Faris pulang ke rumah setiap malam tapi rumah itu kekal sunyi. Dia cari Aina ke sana-sini, tapi tak seorang pun tahu kemana istrinya pergi. Dia ke rumah ibu mentuanya, Mak Salmah. Tapi wanita itu hanya menatapnya dengan dingin. Kalau kau datang cari Aina, dia tak tinggal sini. Dan kalau kau datang nak bagi alasan, aku tak nak dengar. Dia dah cukup menderita. Faris tunduk, tak mampu menatap mata wanita itu. Mak, saya. Jangan panggil saya Mak, potong Mak Salmah dengan tegas. Anak saya kahwin dengan lelaki yang dia cintai. Tapi rupanya dia kahwin dengan bayang dendam. Faris tak mampu jawab. Dia tahu setiap kata itu benar. Tapi bagaimana dia nak tebus sesuatu yang dah dia hancurkan dengan tangan sendiri? Malam itu, dia pulang ke rumah, duduk sendirian di ruang tamu, menatap diari Aina yang masih di situ. Dalam diam, dia mula menulis sesuatu di halaman kosong di belakangnya. Aina. Aku tahu aku dah musnahkan semua yang indah antara kita. Tapi dalam setiap dosa aku, ada satu kebenaran yang aku tak boleh nafikan. Aku jatuh cinta dengan kau, lepas semuanya dah terlambat.
Dia tutup buku itu perlahan. Dalam gelap, air mata yang jarang keluar itu akhirnya menitis. Tapi kali ini, bukan karena dendam, tapi karena kehilangan. Malam-malam berikutnya, Faris tak pernah lena. Setiap kali dia pejam mata, bayangan Aina muncul. Bukan yang menangis, tapi yang dulu tersenyum setiap kali dia pulang, yang memandangnya dengan mata penuh harapan. Dia mula sadar, keheningan rumah itu bukan karena Aina tiada, tapi karena dirinya yang kosong. Hari ketiga tanpa berita Aina, Faris buat keputusan. Dia mesti cari dia, walau kemanapun. Dia tak tahu nak mula dari mana, tapi hatinya arahkan dia ke tempat pertama mereka pernah jumpa. Sebuah kafe kecil di tepi taman, tempat Aina dulu kerja separuh masa. Dia melangkah masuk, disambut aroma kopi yang masih sama, tapi suasananya berbeza. "Encik cari siapa?" tanya pelayan. Faris tersenyum hambar. "Dulu ada seorang pekerja sini, nama dia Aina. Dia masih kerja sini ke?" Pelayan itu menggeleng. "Aina dah lama berhenti. Tapi saya dengar dia kerja dekat pusat komuniti dekat luar bandar, ajar budak-budak mengaji." Faris terdiam. Pusat komuniti. Budak-budak mengaji. Aina memang selalu cakap, dia nak hidup yang sederhana, yang buat dia rasa dekat dengan Tuhan, bukan dengan dunia yang kejam. Dia pandang keluar jendela. Langit mendung, tapi hatinya lebih kelam. "Aina, kau lari jauh sebab aku, tapi aku akan kejar kau bukan untuk hukum, tapi untuk tebus," bisiknya perlahan. Beberapa hari kemudian, Faris sampai ke sebuah kampung kecil di tepi sawah. Udara di situ berbeza, tenang, jujur, tak ada topeng seperti hidupnya sebelum ini. Dia parkir kereta dekat depan sebuah bangunan kayu bertulis, Pusat Komuniti Nur Cahaya. Dari jauh, dia nampak seseorang sedang duduk bersama anak-anak kecil, mengajar mereka membaca Al-Fatihah. Suara lembut itu, dia tak mungkin salah dengar. Itu Aina. Dia berdiri diam, memerhati. Dalam setiap gerakan, ada ketenangan. Dalam setiap senyuman, ada luka yang sudah mula sembuh. Anak-anak itu bersurai selepas kelas. Aina duduk bersendirian, menyusun buku. Faris melangkah perlahan-lahan. Setiap langkah terasa berat, seolah dia melangkah ke arah masa lalu yang dia nak ubah. "Aina," suaranya perlahan, hampir tak keluar. Aina menoleh. Untuk beberapa saat, dunia terhenti. Wajah yang dulu lembut itu kini lebih tenang. Tapi mata itu masih sama. Jujur, dalam, dan kali ini tanpa air mata. "Faris," katanya perlahan. Suaranya datar tapi tak lagi marah. Mereka berdiri dalam diam, hanya angin yang berbisik di antara mereka. Aku cari kau," kata Faris akhirnya. "Aku tahu," balas Aina lembut. "Tapi kenapa, Faris? Kau dah dapat apa yang kau nak, kan?" Faris tunduk. "Aku fikir aku menang bila kau terluka. Tapi bila kau pergi, aku sedar aku kehilangan lebih dari apa yang aku balas." Aina diam. Dia pandang sawah di belakang Faris, matahari petang memantulkan cahaya keemasan. "Faris, aku dah maafkan kau. Bukan sebab kau layak, tapi sebab aku nak bebas dari benci." Kata-kata itu memukul dada Faris lebih kuat dari marah. Dia mengangguk perlahan. "Aku tak datang minta maaf supaya kau terima aku balik. Aku cuma, nak kau tahu, aku betul-betul menyesal." Aina tersenyum kecil. "Menyesal tu permulaan yang baik, Faris. Tapi jangan guna penyesalan tu untuk pegang aku lagi." Dia bangun, menyapu habuk di kainnya. "Aku dah temui tenang aku di sini. Dan mungkin kau pun patut cari tenang kau sendiri." Faris hanya berdiri, menatap dia berjalan pergi ke arah budak-budak kecil yang menunggu di hujung jalan. Setiap langkah Aina membawa pergi beban yang dia sendiri ciptakan. Dan dia tahu, kali ini, dia tak boleh kejar. Dia pandang langit. Matahari makin rendah, tapi entah kenapa, buat pertama kalinya dalam masa yang lama, dia rasa ringan. Mungkin karena untuk pertama kali,
dia benar-benar biarkan cinta itu pergi. Hari berganti minggu, tapi wajah Aina tetap terbayang dalam pikiran Faris. Bukan lagi dengan rasa bersalah, tapi dengan rasa kehilangan yang dalam. Hidupnya kini sunyi tapi jujur. Dia berhenti kerja di syarikat besar yang dulu dia banggakan. Rumahnya kini kecil, tapi cukup untuk dia belajar makna sebenar ketenangan. Setiap pagi dia ke masjid. Suara azan menjadi sesuatu yang dulu dia abaikan. Kini jadi panggilan untuk hatinya yang lama sesat. Bila dia sujud, nama yang muncul dalam doanya bukan lagi Hana, tapi Aina. Bukan untuk minta dia kembali, tapi untuk minta Tuhan lindungi dia, perempuan yang dia pernah lukai, tapi juga yang mengajar dia apa makna cinta sebenar. Suatu petang, Faris pulang dari masjid, melintas tepi taman yang dulu dia dan Aina pernah duduk sama. Di bangku yang sama, dia duduk sebentar, memandang langit jingga. Dalam poketnya, masih ada kertas kecil yang dia tulis beberapa hari lalu. Dia keluarkan dan baca semula. Kalau cinta itu hadir untuk mengajar, aku dah belajar semuanya, dari kau, Aina. Terima kasih sebab pernah jadi rumah untuk hati yang gelap. Dia senyum. Bukan senyum gembira, tapi senyum yang lahir dari penerimaan. Angin petang meniup lembut, seolah membawa pergi semua dendam yang dulu menjeratnya. Di kampung, Aina pula duduk di beranda pusat community, menulis diari barunya. Di atas halaman pertama, dia tulis, "Aku tak lagi menulis tentang siapa yang pergi, tapi tentang siapa yang aku jadi selepas dia pergi." Di sekelilingnya, anak-anak kecil berlari ketawa. Dunia kecil itu kini penuh warna yang baru. Bila dia pandang langit, dia teringat Faris, tapi bukan dengan air mata. Dia teringat dia sebagai seseorang yang mengajarnya betapa pentingnya memaafkan tanpa menunggu balasan. Malam itu, Faris menatap bintang, dan untuk kali pertama sejak lama, dia rasa tenang. Mungkin takdir mereka bukan untuk bersama, tapi untuk saling menyembuhkan dari jauh. Dia buka diari Aina yang lama, halaman terakhir kosong. Dengan pen, dia tulis perlahan. "Aina, kalau satu hari kau baca ini, ketahuilah, aku bukan lagi lelaki yang sama. Aku dah belajar mencintai bukan untuk memiliki, tapi untuk membaiki diri sendiri." Dia letak diari itu di atas meja, menutup lampu, dan tersenyum dalam gelap. Mungkin cinta yang sebenar bukan bila dua hati bersatu, tapi bila dua jiwa yang pernah saling menyakiti akhirnya sama-sama menemui kedamaian, walau di jalan yang berbeza. Dan di balik sepi malam itu, suara Aina seolah bergema dari jauh. "Kadang cinta tak perlu tinggal, cukup kalau dia pernah mengajar kita jadi lebih baik." Faris tunduk, menitis air mata terakhirnya, bukan karena kehilangan, tapi karena akhirnya dia tahu, cinta sebenar tak pernah mati. Ia cuma berubah bentuk, menjadi doa. Bulan Sabit. Patah hati, dia tak pernah cinta aku. Tamat part 2. Kalau kau rasa kisah ini menyentuh hati, jangan lupa like Hati Merah 2, comment, dan subscribe bel cerita dendam. Untuk sambungan kisah seterusnya yang akan buat hati kau bergetar lagi.